Halo kolega sira hotu, hamutuk fali ho ha'u Rio Soares iha channel ida-ne'e. Hanesan ha'u-nia vídeo sira ne'ebé liu tiha ona, ha'u ko'alia kona-ba ita-boot sira-nia todan ideál. Ohin loraik ita sei ko'alia kona-ba kaloria. Oke? Kaloria mak saida? Tanbasá mak ita presiza kaloria? Se ita iha kaloria barak liu, saida mak sei akontese? Se iha kaloria menus liu, saida mak sei akontese? Entaun, hamutuk ho ha'u ita bele ko'alia kona-ba kaloria ba ohin loraik. Oke? Kaloria maka medida ba enerjia ne'ebé mak ita presiza, ne'ebé mak ita konsume husi ai-han ka bebida ne'ebé mak ita konsume loroloron. Oke? Hotu hatene se ita bá halo kompras, dala barak iha ne'ebá kontein ona kaloria ba ita-nia ai-han no bebidas ne'ebé mak ita hola. Tanbasá mak ita presiza kaloria? Klaru ke ita hotu hatene katak kaloria ita presiza atu halo atividades hanesan hanoin, konversa, dada iis, han, hemu, no atividade desportu sira seluk. Oke? Kuaze atividade hotu ita presiza iha kaloria iha ita-nia isin. Entaun, oinsá mak ita bele hatene kaloria? Dala barak ema ko'alia katak kaloria ho feto ho mane nian la hanesan. Mane presiza kaloria 2500 kaloria loron ida. Maibé ba feto presiza 2000 kaloria ba loron ida. Oinsá mak ita bele konta? Ita konta husi fórmula ida naran BMR atau Basic Metabolism Rate. Oke? Basic Metabolism Rate ida-ne'e maka atu ko'alia kona-ba kaloria ne'ebé mak ita presiza loron ida bainhira ita deskansa. Oke? Entaun, nia fórmula oinsá? BMR ba mane nian maka 66,4730 mais 13,7516 multiplika ho ita-boot nia todan, hafoin mais 5,0033 multiplika ho ita-boot nia altura, hafoin menus 46,7550 multiplika ho ita-boot nia idade. Ba feto nian BMR maka tuirmai ne'e: 665,0955 mais 9,5634 multiplika ho ita-boot nia todan, hafoin mais 1,8496 multiplika ho ita-boot nia altura, hafoin menus 4,6756 multiplika ho ita-boot nia idade. Kuandu hetan tiha ona ita-boot nia rezultadu BMR, ita-boot bele hatama fali iha fórmula hanesan 1,2 ba hirak ne'ebé mak durante semana ida la halo atividade ida nein desportu. Segundu, ba hirak ne'ebé mak halo desportu husi loron ida to'o loron tolu, multiplika 1,3 ba halo atividade hanesan atividade ki'ikoan desportu. Terseiru, multiplika ho 1,55 ba hirak ne'ebé halo atividade desportu, atividade seluk, husi loron primeiru to'o loron sinku iha semana ida nia laran. Kuartu, multiplika 1,725 ba hirak ne'ebé halo atividade desportu, hahú husi loron 1 to'o loron 6 iha semana ida nia laran. Kintu, hirak ne'ebé maka halo atividade desportu loron ida dala rua, multiplika 1,9, oke, no atividade ne'ebé todan. Ida-ne'e mak hanesan fórmula ne'ebé mak ita-boot sira hetan husi BMR nian. Se karik ita-boot sira lakohi konta manuál hanesan ida-ne'e, telefone, smartphone, bele buka iha ne'ebá hodi tau, ne'e fasil liu. Maibé karik se ita-boot sira lakohi atu halo fórmula ne'e, buat ne'ebé mak simples ne'e ita-boot sira bele halo maka hanesan ida, ita-boot sira presiza konsume proteína barak. Segundu, ita-boot sira labele konsume masin-midor barak liu ne'ebé mak kontein iha bebidas hanesan soda. Terseiru, ita-boot sira bele hemu bee barak atu labele konsume ai-han ne'ebé mak kontein kaloria barak. Ita-boot sira bele halo desportu di'ak ba ita-boot sira-nia isin. I kintu, ita-boot sira bele konsume menus kaloria. Ha'u sente vídeo badak mak ne'e de'it.